Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ta hi kha hi confirmation ya release date ya album ya Ben Mayengani ya 2022. Yeah, as you remember last year Ben Mayengani i fika humesa album ya yena ya Xibekana, of course, hi September, which was very very strange. Yeah, so namuntlha ni mi khomela update, of course, ku yi ya humesiwa rini. Yeah, so hi fike hi vona tu spokesperson xa Ben Mayengani. Of course, ndzi vula leswiwani ku is very very close na Ben Mayengani. Ni vekerini tena ti-link to mi ta kota ku vona ti-video ta yena letin'wana. They are very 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 close ka tindhawu to tala, va va ri kona ka ti-events to tala swin'we and stuff like that, so it's a very very reliable source, ma vona. Ya ha fika tsala ku album ya huma hi August. So as you can see, swi loko se swi confirm between Ben Mayengani and his managers so far ku yi fike yi huma hi August, as you can see. Alright, sweswo swi lavisa swona, but the main fact laha i ku Mr Post dya ha to pfala na lembe leriwa, because Mr Post yi humesa around December, so obvious dya ha to pfala Mr Post. So vanhu lava nga ti-fans ta Ben Mayengani, it's better va vheta va va na open mind, va swi tiva ku yes, va ta va kha va cina vo August, vo September, October, but loko yi ze yi ku December, Mr Post dza ti pfarini hinkwako, ma vona nyana. Yeah, so swi very very clear Ben Mayengani u humesa album hi August because he's going to make more money around this time. Leswi a endlisaka xiswona, swi ti kombisa swona ku there is no other reason. Swi ku hi ku vona ka yena, loko a humesa around this time, swa ku i endla mali yo hlaya. So i endla mali, mara ti-fans ti fika ti hlupheka hi December, so ta ha ti hlupheka ti-fans ta Ben Mayengani hi December if i ya humesa August as confirmed now. So loko ku va na ti-changes, ta ma update. Loko ri amukeza, subscribe, ta kombela mi tika subscribe.